Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 31 tarík Ogost 2024, cónibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. OICr ministar ókkolor boiçók Rohingyar hálot. Arkanor Rohingyar maiyafuaindor uore goijjé dé refor babote cíkar goijjé Rohingyar maiyafua uggúaye. Arkanor Mondu cóorot becá-becí musolman ókkolore basai loiyóre dabai cút gorí zar hoiyé Mog bagiye. Arkanor Punajon cóoror máze begór boni giyói dé ítara sáf faní nofonor zoriya dec ítar biyaramor mukabela. Hóboror tofsil. Kemarun decór máze OICr ministar ókkol loiyóre 29 tarík Ogost 2024or hálotor máze boiçókot mocra goijjé dé íbar máze Rohingya musolman ókkolor babote mocra goríyóre aiccé dé énanoddú OICr sekretari zimmadar Mastor Hussein Ibrahim Tohayo boiçók íbar máze cámil accíl dé yó asé. Arkanor dec íta Rohingyar uore lamba thaim foijjonto jenosaid zulum solodde enanor babote OICr torfóttun boiçók loiyóre mocra gorí aiccé dé íbar máze zoldittú zoldi Rohingya musolmanor bisarore gorí zaibolla buliyóre dec duniyar hañsé aros goríyóre aiccé dé énanoddú OICr modot loiyóre ICC, ICJr kuthor máze bisar soli zadde enanor babote yó kissú thaimor bútore hól ói aibólla buliyóre yó OICr torfóttun elan goríyóre aiccé dé énanoddú hár thaimor máze OICr torfóttun Rohingyar fúañti tíyaiyóre ham gorí zaibo dé enanore OICr sekretari zimmadar Hussein Ibrahim Tohar torfóttun elan goríyóre aiccé. Arkanor zobinor uore Rohingya koumor uore din bodin jenosaid zulum ókkol gorí aiyédde énanoddú naforot ókkolor torfóttun Rohingyar uore ocánti di aiyédde enanor babote yó e boiçók íbar máze mocra gorí aiccé dé énanoddú Bangladecór zimmadar ókkol OICr boiçókor máze cámil accíl dé yó asé. 50 baror boiçókor máze boiçókot mocra goijjé dé éçe Israelor torfóttun Folostinot Gazar máze din bodin mari aiyédde enanor babote yó boiçókot mocra goríyóre aiccé. Yián óiye dé OIC riport. Arkanor zobinor bútore asé dé Rohingya musolmanor maiyafuain ókkolore Mog bagir torfóttun rep goijjé dé enanore CNN midiyar hañsé Rohingyar maiyafua uggúaye elan goríyóre aiccé dé enanore Rohingyar ekthibis Runi Sinlingor Facebook pejor máze lekíyóre aiccé dé yó asé. Endilla Rohingyar maiyafua íbare Mog bagir torfóttun rep goródde thaimor máze maiyafua íbar zamaire Mog bagiye deikké dé énanor máze Mog bagiye duñri zaiyóre e maiyafua íbar zamaire mari félaiyé dé enanore yó elan goríyóre aiccé. E Rohingyar maiyafua íbare Mog bagir torfóttun sexual violence rep goródde thaimor máze zamaiye deikké dé enanolla buli zamaire dóriyóre zorái diyé dé enanor babote maiyafua íbar torfóttun elan goríyóre aiccé dé yó asé. Arkan raijjo Budirong cóoror máze intanetor lain zodi sámme estemal gorí faredde óile boro boro sabut ókkol uçíyóre aibó. Iín hoddún estori boni giyé fán óiye en hoiyóre Rohingyar ekthibisor torfóttun elan goríyóre aiccé. Arkan raijjor bútore militharir torfóttun network lefononor zoriya sóiyi hóbor ókkol neli nuaileyó intanet zodi dedde óile Mog bagiye ki zulum goijjé dé enanor babote estori hísafe neliyóre aibó dé enanore yó elan goríyóre aiccé. Arkan raijjo Mondu Budirong máze asé dé gura fuaindor uore uddú beçiyaindor uore din bodin ottisar ókkol becá-becí gorí aiyédde enanore yó elan goríyóre aiccé. Arkan raijjor bútore Mog bagir torfóttun Rohingyar maiyafuain ókkol cúndor cúndor dekédde óile basi basi lijai lijaiyóre rep ókkol din bodin gorí aiyédde enanore kemot aiyóre foóñic giyé dé Rohingyar maiyafuainde CNN midiyar máze zanaiyóre aiccé. Yián óiye dé CNN midiya riport. Arkanor Mondu cóoror mazé asé dé Rohingya Musolman só oinno mainoriti manúic ókkolóre militari kaunsilor torfóttun dhál hísafe estemal goríbolla bóliyore dóri loigiyói dé endilla decítta 26,000óre basai loiyóre cántir torfólloi ham gorí zar en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyore aiccé. Militari kaunsil loi Musolmanottún hátiyar dóijje dé dhái ókkolé miliyóre decítta ókkolóre dhál hísafe estemal goríbolla bóliyore dóri loigiyói dé ítarare basai loiyóre modot gorí zadde en hoiyóre Ogostor 29 taríkor din elan goríyore aiccé. Endilla becá-becí manúic ókkolóre basai loiyé hénor thaimor mazé biyaram óiye dé ítarare elac gorí zadde en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé enanoddo Ogostor 29 taríkor hálotor mazé Mondu cóorot asé dé Kimprate Mog farattún 22 zonoddo, Hábib Ruáingar farattún 148 zonoddo, Lapugong kemot asé dé éntun 21 zon maincóre Mog bagir torfóttun dabair elac gorí zar en hoiyóre ULA Mog bagir torfóttun elan goríyore aiccé. Mondu cóororé kobza goríbar thaimor mazé Musolmanoddo oinno mainoritir manúic ókkolóre dhál hísafe militari kaunsilor torfóttun estemal gorí zaibolla bóliyore dóri loi laikké dé ítarare Mog bagir torfóttun basai loiyóre dabai cótor elac gorí zadde en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyore aiccé. Arkan raijjor bútore asé dé Rohingattún hátiyar dóijje dé dhái ókkoleyó din bodin Mog bagir torfóttun elzam di diyóre leká lekíyo becá-becí goríyore aiyér diyó asé. Yián óiye dé Western News Report. Arkanor Punajain cóoror mazé dukkíta boni giyói dé atafacór manúic ókkolé sáf faní nofonor zoriya dó sáf jinis hái nofaronor zoriya samor biyaram loiyóre becá-becí mukabela gorí aá forer en hoiyóre Western Newsor mazé zanaiyóre aiccé. 200or uore manúic ókkol ehón feñsara biyaram, dout biyaram, bictúa biyaram loiyóre becá-becí musibotor sámna gorí aá forer en hoiyóre elan goríyore aiccé dé enanoddo. Endilla becá-becí cóor ókkolór manúic ókkoleyó sáf faní nofadde enanoddo. Atarafó sáf sútara noói dé enanolla bóliyore becá-becí biyaram ókkol óiye dé íbar mazé moutor foijjonto mukabela gorí aá foredde enanore elan goríyore aiccé. Gura fuain, dhoóñr manúic, beçiyain, hár tokkar manúic ókkolé ehón biyaram loiyóre mukabela gorí aiyér en hoi elan gorí aiccé dé. Éçe bútore becá-becí gura fuain ókkolóttun feñsara biyaramoddó bictúa biyaram ókkol, gar samor biyaram ókkol becá-becí ói aiyér en hoiyóre farar zimmadar 25 bosór umor óiye dé ekzonor torfóttun elan goríyore aiccé. Arkanor zobinor uore ehónor thaimor mazé becá-becí larái ókkol óiye dé enanolla bóli dabai cótor elacó nofar, honókkattún modot hoigóre nofadde enanolla bóliyore becá-becí musibotor sámna gorí aiyér en hoiyóre Punajain cóorottún perecanir sáte elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Punajain report. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.